Паллӑ ӑсчах Владимир Аркадьевич Лигутин ҫӗнӗ ӗҫӗпе паллаштарӗ пулӗ паян. Акӑ вӑл Вӑйӑра на игрище. Ку кӗнеке, паллах, чи малтан хореографсене, вӗрентекенсене, тӗрлӗ ташӑ ушкӑнӗсен ертӳҫисене усӑллӑ пулӗ. Анчах ман пек ахаль ҫынсене те питӗ кӑсӑклӑ пулмалла пек туйӑнать. Кунта кӗнеке ҫумне хушма материал, диск, аудио-видео материалсем те вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак дискре тепӗр видеопа паллаштарас кӑмӑл пур. Ҫак ташша лартаканӗ Шӑпталук Владимир Аркадьевич алӑ барӗнче Чӑваш халӑх хореографийӗ, монографийӗн тата 50 ытла тӗпчев ӗҫӗсен авторӗ. Вӑл лартнӑ ташӑсем Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗн ылтӑн фондне кӗрсе юлнӑ. Халӗ сӑмах Владимир Аркадьевича ларатпӑр. Паянхи кун сире ҫитес пӗтӗм тӗнчери ташӑ ӑстисен уявӗпе саламлатӑп. Мӗн тесен мӗн вӗренме пуҫланӑранпа пире ҫак уява ялан чыслама палӑртнӑ темелле. Вот паян халь куртӑр ку кӗнекери как раз видеозапись. Кӑна пӗлтер Акатуйра Урхас Кушкӑри Савӑнӑҫ фольклор ансамблӗпе Виҫӗ кун хушшинче репетици туса лартса тӑваттӑмӗш кунне Акатуйра сводный хор умӗнче ташланӑ. Ку как раз пӗртен-пӗр мӗнле каламалла ташӑ, ташӑ хусканӑвӗсем кунта. Питӗ ансат. Пӗр-пӗринчен фигурӑсем, эрешӗсем ҫыхӑнса тухаҫҫӗ. Кӑна ташлама пӗлмен ҫын та ташшине лартма пулӗ. А мӗншӗн ку тӗллев ларчӗ ман? Пуҫа пырса кӗчӗ. Францирен, Америкӑран, Германинчен, Чехинчен, Болгаринчен, Минскран ыйтаҫҫӗ чӑваш ташши кӗнеке пур-ши? Мӗншӗн чӑваш ташши? А вӗсем пурте калаҫҫӗ. Эпир кунта чӑваш тумӗсем тӑхӑнса чӑвашлӑха палӑртатпӑр эпир пуррине теҫҫӗ. Енчен кун пек пулсассӑн Любӑ ташлама вӗренсе тумтирпе чӑвашлӑха малалла аталантарса мӑнаҫланма пулӗ тесе шутлатӑп. Ку кӗнекене кӗнекерине те, ташӑрине те ача-пӑчасемпе те детский садра ташлама пулать. Шкулсенче те кашни педагогсем те хӑйсен класӗнче чӑваш чӗлхи кунне ирттереҫҫӗ, чӑваш чӗлхи кунӗнче чӑваш тумне ташлаҫҫӗ. То есть тумне тӑхӑнса юррине юрлаҫҫӗ, сӑмахӗсене калаҫҫӗ. А ташши ҫук. Ҫак ташӑпа та пулсассӑн пирӗн пур енлӗ те культурӑра мӑнаҫлӑхӗ аталанса пырасса шанса тӑрать. Вот ку малтан чи ҫав. Чи малтанхи вӑл это серп луны на небо выплыл, ҫурла шуса тухрӗ. Ӑна лартнӑ череп тахҫантанпа Патӑрьел тӑрӑхӗнче пысӑк уявра. Унта ташларӗҫ ку кӗвӗпе мар, урӑх кӗвӗпе ҫурла Шуса тухрӗ кӗвӗпе пысӑк уҫланкӑра. Ӑна тоже ташланӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек ҫырса кӑларма лекрӗ. И ку ташӑна та Акатуйсенче нумай ҫӗртре ташлаҫҫӗ. Ну, шанас килет, ҫак кӗнекери ташӑ вӑйӑра хӑйӗн мӗнне, сӑпайлӑхне, ташшине кӑтартӗ тесе шутласа. Урӑх ку паянхи питӗ пысӑк тав сире. Пурне те Кӗнекене рецензилекенӗ Виталий Петрович Стадяк, литературовед, публицист, халӑх ӑсчахӗ. Халӗ ӑна сӑмах. Эпӗ нумай каламӑп. Каласан та нумай калама Куславкка районӗ виҫӗм кун пултӑмӑр. Елчӗкре пӗрремӗш ҫура. Ну, тӗлӗнмелле юрларӗҫ, тӗлӗнмелле ташларӗҫ. Ну, эп сан ташӑсене пӑхмасӑр пӗлместӗп, санне те ташларӗҫ пуль тесе шутлатӑп. А, Зорин ҫирӗплетсе калать. Вӑл лашипе лартса кайса мана унта. Унтан вара эс мухтасса пире хурлама пуҫлатӑп тӳрех. Сан мӗн чухлӗ ӳкерчӗксем. Махмуд Исимбаевпа пӗрле шерпет сыпса ларатӑн. Тата Мускаври чаплӑ ҫынсемпе тӗпӗнче курӑмпа кӑтартатӑн. А кӗнеки пысӑкки, ак ҫакӑн калӑпӑшли, чӑваш халӑх ташши, чӑваш, ну, чӑваш ташши. Миҫе ҫул пире тухать тесе сӑмах парать? Тикӗт хуначи. Миҫе ҫул Ак ҫавна кӗтсе пурӑнатӑп, кӑлармалла. Ҫармӑссем пур, тутарсем пур, вырӑссем пур. Кӑлармалла все то. Шӑлла ҫыртса, ташлама, ташласа ҫӳреме пӑрахса. А он халь кунта пӑртак чарча, пӗр ҫул каялла тӑпӑр-тӑпӑр-тӑпӑр кӑна ларса илетчӗ. Тӗпчев институчӗ ҫапла кӑтартнисене курса. Кӗнекесене тытса пӑхнӑ, пурне пӗлетӗп тӗп арҫынсен утӑмӗсем, хӗрсен утӑмӗсем, аллисем мӗнле, урисем ӑҫталла, каялла-и, малалла-и. Ҫавсене Дегтяревпа иккӗшӗ Геннадий Анатольевич чӑвашла куҫараҫҫӗ, якатаҫҫӗ ятармикӗсене, терминӗсене. Ҫав ӗҫне вӑл туса кӑтартать. Мӗнле туса? Тӑпӑртӑки мӗн хут тӑпӑртӑки. Тӳрех ӑнланмалла туса кӑтартнӑ хыҫҫӑн. Вот тӑрӑшса ӗҫленӗскер ӗнтӗ. Хуплашкине те хам пулсан илтермелле те интернетран лартмалла пӗр, ну, ҫарарах путлӑ тӑхлачӗсене. А вӑл Праски Витти патне кайса, ятарласа ҫакна тархасласа ыйтрӗ вӗт. Унта кайнӑ чухне хам куртӑм эп ӑна. Хитре лартнӑ, ну, чӑн чӑваш ӗнтӗ. Чунӗ чӑвашла та, ӳкерекенсене чӑвашлисене шырать. Мӑйӑрӗ пӗчӗккӗ, ҫынсем каланӑ тӗшши тутлӑ. Тата вӑл ак ҫак хыҫалта хушса пани, ун ик кӗнекинче те хушса панисем пур. Ку тепӗр кӗнекинче те. Вӑл ӗнтӗ ӑстасене тӳрех усӑ курма лайӑх. Ольга Николаевна каларӗ-ха, эпир ӗнтӗ тӳрех ташласах кайман ҫынсем тӳрех ӑнланса пӗтерейместпӗр. Ҫакна пӑхсан ҫапах та мӗн те пулсан ӑнкарма пуҫлатпӑр. Ташӑ мӗн япала вӑл. Эп тепӗр сӑмах каласшӑн. Ҫак пирӗн ансат пек туйӑнать вӑл йӑкӑш-йӑкӑш ҫуса ташлани. Анчах та тӗнче ӑна савӑнса йышӑнать. Пӗр ҫулхине эпӗ ачасен членне Турцие ача каччисене илсе кайнӑччӗ. Унта пӗтӗм тӗрӗк тӗнчи ачисем пуҫтарнӑ. Мӗнтен тухаҫ, Кипртан тухаҫҫӗ, Казахстанран тухаҫҫӗ, Калмӑкран тухаҫҫӗ, хӑйсем тухаҫҫӗ, лешсем тухаҫҫӗ. Тӗксӗм, симӗс тата темскер. Мӗнле пирӗн ачасем ҫапла алран тытса карталанса тухрӗҫ, ҫав стадионта чечек пек никам ним каламасӑр мӗнле тухрӗҫ, юрласа ячӗҫ, ҫав стадион ура ҫине тӑрса ҫупрӗ. Никам та каламан, я тоже як чӗлхесӗр пулса тӗлӗнсе тӑтӑм вара. Тӳрех урӑхла курать, хитре курӑнать. Мӗнле каламалла, ну, ҫӗклентерсе яракан тум, ҫӗклентерсе яракан ҫав тери килӗшӳллӗ, лӑплантаракан, чуна ҫывӑх пыракан лӑпкӑ хумлӑ-хумлӑ ташӑ. А ҫапах та эп унпа кӑпланса пурӑнасшӑн мар. Шашкар Ивановский, ӑҫта вӑл кунта пулин? Ивановский. Мӑн Сӗнтӗр ташӑпа юрӑ ансамблӗ, кам унта Родион Петровӑн. Ҫавсем концерт лартнӑ чухне Ягини Халкан пирӗн ташӑсти. Унӑн хӗрӗсем Шашкар ташши. Вӗсем мӗнле пӗҫӗсене яраҫҫӗ ҫапла? А кун пек мар. Русь кӑна, рус кӑна. Ҫар ташши пек. Мана вӑл килӗшнӗччӗ, ҫынсене те килӗшнӗччӗ. Чӑваш хӗрӗсем иккен чӗркуҫҫине хускатаймасӑр кӑна ташламаҫҫӗ, пӗҫҫе каҫҫа кӑтартса ташлаҫҫӗ иккен, салтак ташши. Ҫавна эпир хыҫҫӑн та курман. Вот ҫав пек хастартарах Йӑваш пулма пӑрахмалла, ташӑра та пирӗн хастарлӑха кӑтартмалла. Уйрӑмах арҫынӗсене. Эп халь сӑнаса пырап та, Елчӗк хыҫҫӑн Ҫӗрпӳре пултӑмӑр, унтан Юнтапара пултӑмӑр Елчӗк районӗнче, унта Ӗнер те пултӑмӑр эпир. Пӗчӗккисем, пысӑккисем ташлаҫҫӗ. Арҫын сахал, классӗсенче те сахал. Тата пӑхап та, сан пек маттуррисем, Юман пек маттуррисем, Отрыван пек маттуррисем сахал. Мӗншӗн арҫын ачасем йӑваш пирӗн? Эсир сӑнаса пӑхӑр, йӑваш. Пӗри чалӑш куҫлӑ, тепри имшер, тепри темскер. Мӗнрен килет? А хӗрачасем маттур. Вӑл вӑйӑ картне, ташӑ картне хӗрачасем тытса пыраҫҫӗ. Миҫе шкулта асӑрханӑ. Арҫын ачасем валли хаяртарах ташӑсем туп-ха, пӑртак хӑюланчӑр, кӗлеткесе хуҫкаласа ҫитнӗччӗ. Тата йӑваш вӗсем, хӗрачасем пек мар. Хӑюсӑр, арҫын пек мар. Ташӑпа муш тесе пӑртак хӑюлантарма пулать. Специалист. Ҫавӑн пек запасра нумай. Нумай ҫав ташӑ тӗрлӗрен пур. Нумай каласа тӑрам мар. Яшӑ тесе ан ҫӳре, мана кура сухалланӑ, эс манран сакӑр ҫул кӑна кӗҫӗн. А кунта патне ҫитсен ватӑлса кайсассӑн вара ташлимастӑн та, шӑлсем кӗсен ҫиймастӑн, халь май кушек давай яра пар. Пултарни йӑлт ларса пур. Укҫа-тенкӗ тӳре-шара памасть-ха ӗнтӗ сана та, ыйтма пӗлместӗн пулмалла ман пекех. Йӑпӑлтатмасассӑн чӗчӗ памаҫҫӗ. Атте-анне ҫук унта. Ну, йӑлтатмалла пулать пуль. Академи урлӑ ыйтмалла мар-и? Станислав Гурьевич, если хутсе тума пӗлетӗн. Академи вӑл кирлӗ, но тӗрӗссипе наци сӑн-сӑпатне кӑтартакан ӗҫ пулать вӑл. Тумалла. Кунта сан пӗтӗмпех ҫывӑх тӑвансем пуҫтарӑннӑ, туссем, шанчӑклӑ ҫынсем. Укҫапа нухратпа пулӑшаймастпӑр таки, хоть сӑмахпа та пулин пулӑшасчӗ. Эп савӑнатӑп. Пӗчӗккӗн те пулсан, ҫак пуҫланӑ ӗҫе туса пыратӑн. Студентсем те пулсан, унӑн хӑйӗн шкулӗ пур, ташӑ шкулӗ. Кашнинчен пулмасть вӑл, хӑйӗн ташӑ шкулӗ пур. Вӑл пысӑк телей, асӑнмалӑх, савӑнмалӑх. Эпӗ ӗнтӗ сана хам чӗререн тав тӑватӑп. Ресей ҫине мухтаса ҫырнӑччӗ. А ятланин усси пур. Чылай ятлать, лайӑхлатнӑ вӑл малтанлӑха. Унта урӑххине хутӑштарни пурччӗ. Килӗшмен вырӑнсем итлеме пӗлет. Пирӗн краеведсем хӑш-пӗрисем пӑртак кӑна тиркесе ҫыран пӗр ҫавра. Ал тытма пӑрахаҫҫӗ. Тӳрлетмеҫҫӗ. Вара мӗн тума вуласа ҫынна ҫилентересшӗн? Аппаланать пуль тесе шутлатӑн. Эсӗ пек мар. Вӑл лайӑх. Вӑл лайӑх. Калани пурте тӗрӗс мар пултӑр. Ну, тепӗр майлӑ шухӑшла пӑх. Мӗн те пулсан, хӳреллӗ пӑнчи те пулсан вырӑнта марри сисӗннине тӳрлетсе хурать. Арӗсенче уншӑн та Ага, вуланӑ, килӗшнӗ тесе шутлать. Тав тӑватӑп, ӑнӑҫу сунатӑп, пуҫа таятӑп. Черетпе каяр малалла сӑмах Иван Степанович Дубанов халӑх ӑсчахне. Кунта Виталий Петрович та вӑл ҫав тӗле мӗнле каламалла чӑвашла, илемлӗ, пӑртак мӗнле калать, чӗпӗтсе калать пире. Ман шутпала вӑл пире чӑнах та питӗ усӑллӑ вӑл. Ҫав пек критика илмелле каланӑ. Ман шутпала эпӗ ӑна аттӑ манса каймастпӑр. Тӗрӗслет малтанша профессисене. Вот ун пирки упӑшка мар ӗнтӗ. Паян пирӗн чӑнах та питӗ пысӑк ӗҫсем туса вот пирӗн юлташ туса ирттернӗ. Чӑваш халӑх ӑсчахӗ вӑл, академикӗ вӑл, тӗпчевҫи вӑл, питӗ пултаруллӑ ҫын. Чӑнах та эпир унпала ӑмсанатпӑр. Анчах каларӗ-ха Виталий Петрович, унта пӗрле калама ташлама юран пӗлмен ҫын та юрласа ятӑр, ташши тесе, тесе каларӗ. Эп хам та ташлама пӗлмен ҫынсен хушшине кӗретӗп, юрлама пӗлмен ҫынсен хушшине. Пӑхап та вот, чӑнах та вот Ун пекех мӗнле каламалла, вроде ҫӑмӑл пек пӑхсассӑн, но чунӗ вот юрлать, чунӗ вроде савӑнасшӑн, ну ҫапах та волейбола пулмасть. Ман школа Владимир Аркадьевич питӗ пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Пирӗн пек пӗлмен ҫынсене, юрламасан пӗлмен ҫынсене юрлаттарасшӑн, ташлаттарасшӑн тесе каламалла. Чӑваш халӑхӗ чӑнах та вӑл питӗ пуян, ташӑ-енпе те, юрӑ-енпе те питӗ пуян. Эп хам яланах ӗнтӗ вот курса, ӑмсанса, савӑнса ларап. Вот. Ну, тӑвас килет, вот мӑшӑрсен енчен ман питӗ лайӑх юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Эп айккинче тӑрап ӗнтӗ, ӗнтӗ мӗскӗннӗн те, пӑхкаласа. Вот ҫапах тӑвас килет, пулса пӗтмест. Виталий Петрович калать, чӑнах та вот питӗ тӗрӗс каларӗ каллех, вот ҫӳрерӗмӗр тет ялсем тӑрӑххӑн. Хам та шкулта ӗҫлеп те пӑхап та, арҫын ачасем пирӗн мӗнле каламалла имшертерех. Ҫемье пултаруллӑ мар, хӗрсем пултаруллӑрах пур енлӗ. Юрлассипе те, ташлассипе те, вообще вӗренессипе те пур енлӗ активлӑрах тесе каламалла. Вӑл харсӑртарах. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн тӑрӑшмалла, аслисен каламалла, тӑрӑшмалла. Вӗсем те мӗнле каламалла, хӗрсем пекех пултаруллӑ пулччӑр, ташлаччӑр, юрлаччӑр, савӑнччӑр. Чӑнах та кӗнекине каллех вот Петр калать, ҫакӑн пек чаплӑрах кӑлармалла тет. Чаплӑрах, тата чаплӑрах ӗнтӗ вӑл. Эп ӑна ӑнланап, вӑл тӗрӗсех. Чӑнах та пирӗн темшӗн те каламалла чӑвашсен укҫи-тенки ҫитсе каймасть пулӗ ӗнтӗ кӑшпӑрта, пулӑшакансем сахалтарах пулӗ. Ытлашши кӑлараймасть ҫавӑн пекех чаплӑрах. Ҫапах та Владимир Аркадьевич тӑрӑшнӑ. Кунта вот чӑнах та вон диски пур, пирӗн пеккисене вӗренмелли туса панӑ кунта. Ну, тӑрӑшса пӑхап-ха, эп те пулӗ вӗт пӑртак. Халь те ҫамрӑк мар та, пулса пӗтмесен те халь вӑхӑтра уже вот маларах вӗреннӗ пулнӑ. Вот кунта пирӗн 21-мӗш ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче президиум пухӑнчӗ Чӑваш халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗ. Вот унта пирӗн ҫакӑн пек йышӑну пулчӗ. Вот Владимир Аркадьевича ҫын пек пултаруллӑ ӗҫсем тунӑшӑн, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшнӑшӑн чӑваш культурине аталантарнӑшӑн эпир ӑна Чӑваш халӑх академи пӗрсасӑллӑ пулса йышӑнтӑмӑр. Федор Павлов медальпе чыс тӑвас тесе. Чактарасшӑн мана хӑвӑртрах хӑпалантарса васкамасӑрах тӑвӑпӑр ӗҫне. Сейчас вуласа парам, аккӑрла ҫырнӑ кунта, вырӑсла ҫырнӑ та, вырӑсла вуласа парам. Медаль честь славного деятеля культуры, первого чувашского композитора, драматурга Федора Павловича Павлова за вклад в развитие музыкального искусства и театра. Вот ҫакӑн пек медаль. Вот. Тавтапуҫ Владимир Аркадьевича ҫавӑн пек пултаруллӑ пулнӑшӑн. Медаль ҫакса яратпӑр. Тав сире. Маттур пултаруллӑ ҫанталӑка Владимир Аркадьевич 1948 ҫулта Куславкка районӗнчи Мушар ялӗнче ҫуралнӑ. Пирӗн патӗнче кӑнарапа Куславккасем те пур. Халӗ сӑмах Куславкка район ентешлӗхӗн пуҫлӑхне, Чӑваш наци конгресӗн президиум пайташне, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрне Юрий Александрович Зорина. Ентешлӗх ссылкине нумай. Салам. Чӑнах та, Владимир Аркадьевич питӗ пысӑк усӑллӑ ӗҫ тӑвать чӑваш халӑхӗ валли, чӑваш культурине, чӑваш ташлӑхне, чӑвашӑн йӑли-йӗркине сыхласа хӑварса малалла аталантарас енӗпе. Вӑл пирӗн Куславкка районӗнчи энциклопеди кӑларӑмӗнче питӗ нумай ӗҫлерӗ. Кашни кун эпир унпа ҫӳрен района информаци пуҫтарса, тӗрӗслесе, тӳрлетсе нумай питӗ вӑхӑт иртсе нумай вӑхӑт иртсе энциклопедине кӑларма. Унта Владимир Аркадьевич питӗ пысӑк ӗҫӗ. Вӑл, наверное, чи нумай ӗҫлекен те вӑл пулчӗ пирӗн энциклопеди кӑларнӑ. Ҫавӑнпа сана материал пуҫтарас енӗпе те, пӑхса тӗрӗслесе тухас енӗпе те питӗ нумай Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ калатпӑр сана. Тата сирӗн кӗнекене пӑхса тухса Чӑваш наци конгресӗ вара мухтарӗҫ, вара хак пачӗҫ сирӗн ҫак кӗнекене. Вара Николай Федорович Угаслов, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, йышӑннипе, кунта президент йышӑннипе парнелес терӗмӗр сире, чыслас терӗмӗр Хисеп хучӗпе, Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе. Владимир Аркадьевич Милютин Чӑвашла аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ. Тата ӗнтӗ ку кӑштах пуҫтарнӑ медаль. Медаль Мала та ҫамрӑк ӗҫле. Вӑйӑра шӑнчас вӑййине кӑҫал пырса курмалла пултӑр. Курне те. Курне те, да. Пирӗн патӗнче филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ Геннадий Анатольевич Дегтярев. Унӑн шухӑшӗсене итлесе пӑхар-ха. Чӑвашӑн 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 сӑмах теҫҫӗ. Ташши вара миҫе чӑвашӑн? Хӑш ташши чӑваш чӑваша туллин кӑтартма пултарать? Ак вырӑссен барынӗ, украинсен гопак, аргентинсен танго. Пирӗн хӑш ташши ҫав шайра пулма пултарать? Ахаязи, Шапӑртӑки, Минкай-Минкай. Эпӗ хореографсене тахҫантанпах калап, пирӗн пӗр ташшине суйласа илсе, ҫавна халӑхӑн палли, бренчӗ, символӗ пек туса, ӑна сарма, сармалла, ҫӗкленмелле тесе конкурссем ирттермелле. Ҫавӑн пек япаласем ман шутпа хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ. Уйрӑмах ҫак сӑмаха калас терӗм паян, мӗншӗн тесессӗн ҫак чӑваш ташшине Владимир Аркадьевич Милютин пек лайӑх пӗлекенӗ, ӑна лартаканӗ, тӗпчекенӗ, тишкерекенӗ, халӑх хушшинче шыраканӗ, ҫырса илекенӗ, вӑл шайра тӑваканни пирӗн тек ҫук темелле ӗнтӗ. Вӑл тӗрӗсех. Эпир унпа 20 ҫул каялла паллашнӑ. Мана ун чухне пирӗн институтри ӳнер пайӗн пуҫлӑхӗ Алексей Александрович Трофимов искусствӑпа чӑвашла кӗнеке статьясем пуххи кӑларас терӗ. Нихҫан та кӑларман, айтӑр кӑларса пӑхар тесе. Ҫав статьисене тӗпренсен пурне те вырӑсла ҫырнӑччӗ, мана куҫарма пачӗҫ. Эпӗ куҫартӑм Михаил Кондратьевӑн музыкӑпа ҫырнӑ статйине, Юрий Васильевӑн Чӑваш патшалӑх ансамблӗн тумӗсем пирки ҫырнӑ статйине, Сакмаровӑн Музыка училищинчи фольклор уйрӑмӗ пирки ҫырнӑ статйине тата Владимир Аркадьевич Милютинӑн чӑваш ташшисем пирки ҫырнӑ статйине. Ҫав статьяпа уйрӑмах нумай ӗҫлеме тиврӗ. Вӑл питӗ пысӑк статьяччӗ, икӗ автор листиллӗх. Эпир ун Владимир Аркадьевичпа ун чухне икӗ уйӑх пуҫартӑмӑр ӑна. Вӑл эп вулатӑп та ӑнланса пӗтерейместӗп. Вӑл ташласа кӑтартать, ҫаврӑнса кӑтартать, хусканса кӑтартать. Эпир вара, вара ҫав хусканусене чӑвашла мӗнле каламалла, мӗнле ят памалла? Эпир унпа пӑхса лартӑмӑр та кутарниччен чӑвашла тухнӑ статьясене, брошюрӑсене чӑваш ташшисем пирки. Унта пӗтӗмӗшле сӑмахӗсем кӑна чӑвашлаччӗ. Ташӑ терминсем пурте вырӑслаччӗ. Припляс, притоп текеннисем пурте тата ҫитменнине раз-и, два-и, три-и тесе шутланисем те пӗтӗмпех вырӑсла хӑварнӑччӗ. Вара шутларӑм, айтӑр, Владимир Кочегаров, айтӑр ҫак шутланине, кӗвӗ виҫине чӑвашла мӗнле палӑртмаллине йышӑннинчен пуҫлар тесе терминсене тума. Вара эпӗ ҫавӑн пек сӗнтӗм, раз и два и три тени чӑвашла та илемлӗ пултӑр тесе пӗрре, тепре, тата, тепре ҫавӑн пек туса тухрӑм. Шел пулин те, халӗ ку кӗнекене пӑхрӑм та, Владимир Маркович ҫав пирӗн ноу-хауна манса кайма пуҫланӑ пулмалла вӑл. Пӗрре, икке, тата тепре тесе ҫырса хунӑ. Вот ун пек, ун пек марччӗ, пирӗн питӗ кӗвӗллӗ пулнӑччӗ вӑл. Пӗрре, тепре, тата тепре. Вырӑслисенчен пӗрре те кая мар. Ҫавӑн пекех эпир нумай-нумай ун чухне чӑваш ташшине чӑвашла ҫырса кӑтартмашкӑн терминсем туса тултарнӑччӗ. Хӑш-пӗрисене аса илтеретӗп. Дробь, тӑпӑртату, наклон, тайлӑм, перископ, улшӑнуллӑ сикӗ, подскок, сикӗлчӗк, припадание, ҫыхӑну, припляс, ташлам, притоп, таптам, прыжок, сикӗм тата ытти те. Кайран унтанпа Владимир Аркадьевич манпа паллашнӑ чухне пӗр, пӗр статья авторӗ кӑначчӗ-ха, ун хыҫҫӑн вӑл халь 40 ытла. Чылай статйине мне пичете париччен, брошюрӑсене пичете париччен сӳтсе явнӑ, пӑхнӑ. Вӑл ун ӳсӗмӗсем мана савӑнтараҫҫӗ. Ытти кӗнекесене темшӗн ҫавӑн пек хӑтламанччӗ. Вот ку кӗнекене ҫапла халӑхпа пухӑнса хӑтланни савӑнтарать. Ҫакӑн пек тӗрлӗ пирӗн ӑслӑлӑхра, ӳнерте, культурӑра тӗрлӗ хутлӑхӗсенче ӗҫлекен ҫынсем пухӑнни. Ҫак кӗнекене тытма та меллӗ. Унта Виталий Петрович Праскевитти ӳкерчӗк туса пани, Иванов Сӗрмек Аксар студийӗ дискне тума пулӑшни, Татьяна Николаевна Таймасова редактор тӳпи те, ытти Платоновӑн Платонов акӑлчанла текстне куҫарса пани, ҫак талант, талантлӑ ҫынсем пӗрле пухӑнса, пӗрлешӗнсе ӗҫлени ҫакӑн пек ӑнӑҫлӑ кӗнеке тума пулӑшнӑ. Кунта пурте палӑртнӑ те палӑртасшӑн, диск пурри питӗ меллӗ. Малтан пӑхсассӑн эпӗ пурте унта эсир асӑрхарӑр пуль, питех ҫыпҫуллах ташлаймаҫҫӗ те ҫыннисем. Унта, паллах, профессионалсене ташлаттарса ӳкерме пулатчӗ. Тепринчен пӑхатӑн та шутлатӑн, но кун пек эпир те тума пултаратпӑр-ха тесе вара хавхаланан та хӑв та ҫак ташша ташласа картма пултарасса пӑхнӑ хыҫҫӑн ӗненетӗн. Вӑл ҫакӑнчен пӑхсассӑн ҫак профессионалсем мар, пултару халӑх пултарулӑхӗн коллективӗ кӑтартнин ырӑ енӗ те пур ҫак ҫакӑнта. Тавтапуҫ авторне, тавтапуҫ ӑна хавхалантаракан ҫынсене, паллах, эпӗ Анна Сергеевна, ун мӑшӑрне, унӑн музыне тав тӑвасшӑн пӗтӗм халӑх умӗнче. эсир пулни, эсир ӑна хавхалантарса тӑни ӑна ҫитӗнӳсем тума май парать. Эпир пурте кӗтетпӗр, ӑна та ку сӑмаха та паян чылайӑшӗ каларӗҫ. Издательство планне те кӗртнӗччӗ. Чувашская хореография монографи кӑлармашкӑн вӑл премс пайӗ тухнӑччӗ пирӗн хороводы текенни. Ҫав пайне кӗртсе тата тепӗр пайне ташӑсене кӗртсе пысӑк хулӑм чаплӑ кӗнеке пулсассӑн вӑл унӑн палӑкӗ пулӗччӗ тата чӑваш халӑхӗшӗн туса панӑ питӗ пысӑк ӗҫ пулнӑ пулӗччӗ. Так Ӗмӗрӗнче кӗнекен хуплашкине чӑваш халӑх художникӗ Праски Витти ӳкерчӗкӗпе илемлетни ҫинчен савӑнтарать вӑл та паян пирӗн уява хутшӑнни, ҫавӑнпа та ӑна сӑмах паратпӑр. Эп хавхалансах ялтаччӗ, хавхалансах килтӗм тесен, Володя шӑнкӑравласан чун ҫӗкленет, эпӗ унпа тери кӑмӑллӑ. Нумай-нумай тӗл пулнӑ, калаҫнӑ чӑваш ташши, чӑваш юрри, чӑвашӑн ӗнтӗ хӑйне хӑй тытасси пирки мӗнле паянхи пурнӑҫсем пирки калаҫнӑ. Кунта ӗнтӗ ташӑ вӑл музыкӑпа пӗтӗм юлисене хатӗрленӗ пулсан чи ҫитменлӗх пирӗн ташӑра ман шутпа тумтир ҫукки. Тӗрӗссипе пин тумтирсем чӑваш ташшине ну, не соответствует, если тивӗҫтермест. Тивӗҫтермест. Мӗншӗн тесессӗн паянхи костюмсем вӗсем ҫав тери мӗн айван шухӑшлӑ, хӑвӑрт ӑпӑр-тапӑр тетпӗр ӗнтӗ. Ҫанашкал тунӑ япала ҫынсем мӗнле калас, ӑслӑ кӗнеке тытса вуласшӑн мар. Мӗн чӑваш костюмӗ, мӗнле тата вӑл ҫыхӑннӑ ун ӗҫӗпе, ун ташши-юррипе уна ӑнланасшӑнах мар пулмалла, ҫавӑнпа чӑвашӑн ташши самый хӗлхемӗ, лайӑх тухтӑр тесен ӗнтӗ Володин та пурин те ташлакансенчен тӗрӗсрех, хитререх, лайӑхрах тунӑ тумтир тумалла пулӗ. Ну, ӳстерес пек ӳсе. Унтан ташӑра тумтир тӑхӑнасси паянхи кун эпир ӗнтӗ урӑх халӑхӑн, урӑх ҫынсен тумтирӗпе ҫӳретпӗр. Ку вот пиншак ман такамсен пӑхман-ха. Ку Турцирен майка, Китайран и так далее, и так далее. Эпир ӗнтӗ тӗрӗссипе хамӑр айван пулнипе ҫавсем кӑларса хурсан, ну, мӗнле калас, ҫаркавар чӑнсан, пин хамӑра валли тӑхӑнмалли ӗҫлесе, чӗртсе ӗҫлесе или сутӑн илсе ӗҫлесе тӑхӑнма вӑй ҫук. Вӑл ӗнтӗ психический энергия, что ли. Халӑх чи хӑйне хаклӑ уявра вара чунӗ туртса каялла таврӑнать, хӑй мӗнле вӑйлӑрах пулнӑ, хӑй мӗнле халӑх пулнине аса илесшӗн. Генетический код, что ли, калӑпӑр. Вот ун чухне. Вот шанта та чунӗ таврӑнать. Шан эпир хамӑр валли тумтир шутласа кӑларма пултарнӑ, куташсене шутласа кӑларнӑ. Юрӑҫӑ вуласа тӑранаймастӑн. Эп вуламаласан просто ирӗлсе кайса ҫухалса каять. Мӗнле ҫырма, мӗнле шутласа кӑларма пултарнӑ. Чӑваш юррисене вуласа пӑхӑр-ха эсӗ вӗсене. Унта мӗнле халӑх пулнӑ. Гений, просто гений. Вот. Ахаль вӑйсӑр пирки ӗнтӗ ывӑннӑ, чирлӗ, саланнӑ халӑх ну, ҫулталӑкра пӗр-ик кун ӗлӗкхи пулнӑ вӑхӑта таврӑнса пӑхать. Анчах ӑна вӑл. Таврӑнса пӗтереймест, мӗншӗн тесен халь ун кӗмӗл ҫук. Ҫӗрӗн-кунӗн ларса тӗрленӗ кӗпесем ҫук. Туррисен ячӗсем манса кайнӑ. Мӗн анчах та вот чун туртать ташӑра, юрӑра, уявра ӗлӗк паллӑ халӑх пулнӑ вырӑна таврӑнасшӑн шанатпӑр. Ҫавӑнпа та халӑха, конечно, пулӑшмалла, вӗрентес пек, анчах та ни научно-исследовательский институт тӗрӗссипе килӗрен те килнӗ кӗнеке калӑпӑр чӑваш костюмӗпе пур пулӑм вӑл лайӑх кӗнеке. Ну, анчах та унта размер сан ҫук, раскрой сан ҫук, мӗнле ҫӗвӗ ӗҫлемеллисем. То есть это не практический материал не для практиков. Государство думать ҫав деньгисене хотя бы заменители. Конечно же, женщины усыпанные ну, нержавейкой, это чистый фальш. Это чистый позор и стыд. Ты чего ослабли, ты чего ничего не понимаем и растерялись, и был шайба салатри кӑларса пӑхнӑ тытнӑ шайбӑсене пухса хӑй ҫине ҫаккалать. Ну, конечно, это карикатура. Мӗн тӑвас? Анчах та Володя патне таврӑнас пать. Тав сана ман пата кӗрсе ҫӳренӗшӗн, тунӑшӑн. Эпӗ пӗр ӗҫ анчах туман, тума хӑтланнисем те пур. Ҫавӑнпа та кӗрсе ҫӳре. Тав сана ҫав чӑваш мӗнле лайӑх чӗпченӗшӗн. Кирлӗ, кирлӗ пулать. Тупӑнаҫ ҫынсем. Ют ҫӗршывсенче ыйтаҫ терӗ. Ман пӗр шайной мӗнле пулчӗ шухӑш та. Чӑваш интеллигенцине пӗр состав эмигрировать тӑвас пуль, урӑх ҫӗршыва илсе кайса ярас пуль. Кайран пурнӑҫран ҫӑмӑллансан, ҫӗршыв, патшалӑх улшӑнсан, усан таврӑнса ҫӗклеме пултарӗҫ тесе. Мӗншӗн ну, такие люди, как он, прочие, пропадают. Пулӑшу ҫук, финансирование ҫук, научно-исследовательской базы не занимается какими-то перспективными ҫавӑнпа йывӑр, йывӑр. Пока выбор чух, Виталий Петрович служба, ӗҫле, тӑрӑш. Кунти рисунках Виталий Петрович мӗн ярать? Поэзи те, Тусан арӑм. Айзер кунта ҫӳлти турӑра вӗҫсе ҫӳренӗ пек. Сетнерпе Нарспи терӗм. Авлансассӑн пӗрле пулнӑ. Ман арӑм чӑнах та манӑн туй чупӑвӗнче шыв кӳме ҫӑла тухса ҫырмана кайса килнӗ. Кунта виҫӗ тӗнче. Ҫӳлти, хальхи пурнӑҫ, хальхи пурнӑҫра терроризмне хальхине кӑтартнӑ, ҫӳлти туризмне те, аялтисене те пурне те пӗр пек кунта. Вот ҫакӑн пек. Ҫӗр айӗнчи ҫынсене тоже тӑвансене, хурӑнташсене пурне те палӑртсан. Тавтапуҫ сире, Виталий Петрович. Мана ӑнланшӑн, ман таврана ӑнланнӑшӑн мӗншӗн тесессӗн чӑваш ҫамрӑкӗсем, халӑхӗсем ялан уяв ирттернӗ, а уявра ҫӗрле, ҫулла, ҫу кунӗсенче ҫамрӑксемпе хӗрсем паллашнӑ, кайран авланнӑ та, ну мӗнле калаҫ, вырӑсла, каждый кустик дом пустик тенӗ. Ҫакӑн пек. Тавтапуҫ сире, Виталий Петрович. Специалистсене итлесе пӑхар пулӗ. Пирӗн патӗнче хӑнара ташӑ ӑсти, хастар педагог Земфира Кузьминична Яковлева. Ташлас мар-ха фольклор енпе фольклор ушкӑнӗпе 27 ҫул тата 18 ҫул университетра ӗҫлерӗмӗр. Ҫурри вӑхӑтне, наверное, эпир сирӗнпе ҫак 18 ҫултан вуннӑшне пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Мӗншӗн тесен Сипет ансамбль ҫӗршывра тӗрлӗ ҫӗртре ман ансамбль пулнӑ. Пур ҫӗре те кайнӑ янӑ вӑл вӑхӑтра министерство та яратчӗ, Пушкӑртра та пулнӑ, Чулхула облаҫӗнче те, Мускавра та темиҫе хут йӑла-йӗркесемпе Ориновпа та кайнӑ. Ахаль Акатуйсенче те пулнӑ ӗнтӗ вӑл ансамбль пирӗн студентсен ансамблӗ. Анчах та ҫав ташшисене пирӗн Владимир Аркадьевич лартса туса панӑ чылайӑшне. Вӑл Ахаяс ташӑна вӑл кӑтартнипе, вӑл ҫырнипе лартнӑ эпир. Унтан Ухинкел, Суд весна тетпӗр ҫуркуннехи уяв, студентсен уявӗсенче. Ҫавӑнпа ун Аркадьева Владимир Аркадьевич пулӑшнипе, унӑн ӗҫӗсемпе усӑ курса лартнӑ. Халь те ҫӗнӗ ансамбльпе 27 ҫул ӗҫлерӗ, халь те ӗҫлетӗп 28-мӗш ҫулӗнче. Ҫӗнӗ ансамбльпе те ҫак ташӑсене эпир усӑ, ташӑсемпе усӑ куратпӑр. Унӑн меслечӗсемпе, унӑн кӗнекисемпе, унӑн кӑларнӑ ӗҫӗсемпе усӑ курса нумайӑшне эпир хамӑр нумай ташшине пӗрле шухӑшласа вӑл пулӑшнипе те лартнӑ. Ҫавӑнпа та эп унӑн тивӗҫне, унӑн ӗҫӗсен тивӗҫне питӗ пысӑк шая хакаплӑ. Ҫакӑнта та халь ӗнтӗ фольклор та усӑ курма сахалтарах пулсан та, анчах та унта хусканӑвӗсем ҫырса пани, вӗсене халӗ усӑ курма пулать. Питӗ усӑллӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекен ҫырса пани пӗтӗм чӑвашлӑха тӗнче шайӗнче танлаштарса, унта тӗнче шайӗнче усӑ курма, кӑтартма, мухтама пулать тесе калама пулать. Ҫӗньял ансамблӗпе, студентсемпе пӗрле Кармӑр Езерипе Пиленипе илнӗ. Арсентьевич, эпир кармӑр Турцине тӗлӗнмелле чӑнах та каланӑ тӑрӑхӑн пирӗн хыҫҫӑн пирӗн тумсем шурӑ тӗрленӗ чӑваш тумӗсем хыҫҫӑн пӗтӗм Турци халӑхӗ ҫӳрет. Эпир ӑҫта каятпӑр, ҫанта пыраҫҫӗ. Эпир ӑҫта пыратпӑр, алӑк витӗр пӑхса тӑраҫҫӗ пирӗн ҫине. Чӑнах та ҫав чӑваш тумӗ, чӑваш юрри, ташши Ӑмӑрткайӑк юрларӑмӑр. Ӑмӑрткайӑк анчах мар хамӑр программӑна кӑтартрӑмӑр та каҫхине пӗтӗм халӑх пухӑннӑ питӗ пысӑк площадьре сцена ҫинче тӑрса алӑ ҫупрӗҫ. Ытармалла мар килӗштереҫҫӗ пирӗн юрӑ-ташӑсене. Эпир хамӑр та питӗ ҫӳлти шайра хамӑра хӑпартса чӑваш чӑвашлӑха мухтанипе вӗсем халӑх мухтанипе тӗнче шайӗнчи 12 ҫӗршывран пырса эпир все мӗне чӑваш калаймарӑм тӗрӗк чӗлхе чӗлхилле калаҫакан халӑхсен фестивалӗ пулчӗ. Ҫавӑнта пултӑмӑр, 12 ҫӗршывран пулчӗҫ. Пӗринче те кураймарӑмӑр ҫавӑн пек пирӗн пек илемлӗ тумлисем. Чӑнах та хура, кӑвак, тӑнӑ та, пурте пӗрле тӑнӑ та, ташлаҫҫӗ хӑйсен хусканӑвӗсемпе. А пирӗн йӑкӑш-йӑкӑш-йӑкӑш ташланисене тарса алӑ ҫупаҫҫӗ. Эп хамӑр ҫавӑн пек пулни, ҫак кӗнекене кӑларса тӗнче шайне ҫитерни маншӑн питӗ пысӑк чыс. Тавтапуҫ сире, Владимир Аркадьевич, ҫакӑн пек ӗҫшӗн тата малалла та ҫавӑн пекех сире ӑнӑҫу пултӑр. Пуян чӗрен татах пуянлӑх сарӑлса пытӑр и тӗнче шайне татах кӗнекесем кӑларма пултӑр. Дополнение. Эп Парижа выступнӑччӗ, ҫавал ун чухне калӗсе. Халӑхсем тӑрса пӑхаҫҫӗ. Утма чарӑнса. Халь арампа пыратпӑр та чӑвашсем килсемпе, мӗнсем. Унтан Турцинче Ахлат хулин мэр, мэр юрсан. Эп чӑваш пулнине пӗлсе, пӗлчӗ те вӑл вырӑсла калаҫрӗ-ха. Вырӑс чӗлхипе кунта сакӑр ҫул ӗҫленӗ те мӗн Вы самые старые из нас. Вы самые старшие из нас. Вы царственный народ. И мы к тебе будем обращаться так. Эп кун ҫӳревеш киссе суса хунӑ, колса лартса хунӑ, минсе краскӑсем илсе пырса лартса хунӑ, тӑршшипех ҫавӑн пек. Вы, вы царственный народ. Нумаях пулмасть эпир писатель-фантаст Владимир Степановӑн «Тенкӗле хӗҫӗ» кӗнекине хӑтлав ирттертӗмӗр. Паян вара вӑл ак ҫак паянхи хӑтлава килсе ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та Пӗрле ӗҫлет. Чун чӑтмасть. Так мӗн калас. Эпӗ пекех мӗне ташлакан юрлакан Кура вурман, ҫапах та ҫак кӗнекене пӑхса тухрӑм, ӑна парнелерӗ вӑл. Манӑн словарь пек. Да, ташӑ чӗлхи да. Ташӑ деген словарь. Ҫав вӑхӑтрах иероглифсем те кунта эп. Кӑтартса панӑ, ӳкерсе кӑтартнӑ. Натал самоучитель пекех упа кӑна мар, эпӗ ташлама пултарап, вӗренме пултарап, хыҫҫӑн. Самантара, самантара, Кукеҫрен пирӗн патне тепӗр паллӑ хореограф Наталья Васильева килсе ҫитнӗ. Кӗл чечексемпех. Педагог, хореограф. Пӗрле ташланӑ. Вот калаҫнӑччӗ. Семинарсем иртетчӗҫ ташӑ енпе. Эпир Володьӑпа яланах пара пулнӑ, мӑшӑр пулнӑ. Ҫав тери ҫивӗччӗ эпир, ҫав тери пӑрчӑкансемччӗ эпир. Эп яланах староста, мана яланах староста пулатчӗҫ. Но Володя пек яланах пӗр-пӗрне улӑштарман. Володя килмен чухне ман Анатолий музыкант пулнӑ ӗнтӗ. Юлмасов Сережа пулнӑ, вот вӗсем пулнӑ. Но яланах пӗрле ташланӑ. Мана ҫак кӗнекене эпир алла тытнӑ хыҫҫӑн эп чӑн малтанах тискне пӑхрӑм. Мӗншӗн тесен эпир хореографсем мӗнле? Кӗнекене пӑхса тухатпӑр та картинкисен мӗнсене пӑхатпӑр. Ҫавӑн пек япала пурри вӑл чи чаплӑ япала. Эп ӑна пӑхрӑм та сразу, вара, конечно, вуласа тухрӑм. Вуласа тухрӑм та ҫакӑнта мана хама кирлӗ сӑмахсем пулчӗҫ. Эп хӑш-пӗр сӑмахсене ниепле те чӑвашла куҫараймастӑп. Мӗншӗн эпир ялти халӑхпа тоже ӗҫлетпӗр, ташӑсене те лартатпӑр. Вырӑсла тухать пирӗн. Темле каламалла. Вот ҫакӑнта сӑмахсене тупрӑм. А то пур пирӗн хӑш-пӗрисем калаҫ, эс тӗрӗс мар калан, темскер каларӑм, ну каларӑм, ӑнланмарӑм. Вот халь ҫак кӗнекене кӑтартап, уҫатӑп, кунта ҫав тери сӑваплӑ, чаплӑ ҫынсем рецензисене панӑ. Вот ку вӑл мана питӗ кирлӗ кӗнеке. Питӗ кирлӗ кӗнеке. Эп тата ыйтасшӑнччӗ, кунта хама улӑштарас кӑмӑл пулсассӑн сӑмахран улӑштарма пулать-и? Кунта ҫырнӑ все возможное Авторӗ ирӗк панӑ, пӗне пӗр улӑштарма пултаратпӑр. Пирӗн ыран чи пысӑк уяв ташӑҫӑсен. Сана ҫав уява саламласшӑн. Санӑн пулӑшакан, саламланакан ҫынсем пурришӗн, сирӗн ҫав тери хитре мӑшӑр пулнишӗн ҫав тери савӑнатӑп. Манӑн ыйту Станислав Гурьевич патне. Эсир ташлама юрататӑр-и? Ну, я в шутке. Ой. Ташлама юрататӑп. Мӗншӗн тесен шкулта вӗреннӗ чухнех тӑпӑртатса кӑна тӑраттӑмччӗ. Ҫавӑнпа, наверное, понимаете, Владимир Яковлевичпа пӗр пӗрле тӗл пулсан, вӑл мана ҫак кӗнекене кӑтартрӗ те, ҫак кӗнекене кӑтартнӑ хыҫҫӑн киле илсе илсе карӑм ҫак кӗнекене те, ман чӑваш мар арӑм ярса илчӗ ҫак кӗнекене. Вӑл питӗ юратать ют тӑвӑ мӗнне, пирӗн телепрограммине. Телепрограммине юратать те, ҫакӑн пӗррехинче ҫакӑн ҫакна пӑхрӗ те. Ҫакӑнта пӗкичченех вӑл пӗррехинче вот Милютин, вот Милютин тесе калаҫкаларӑм та вӑл мӗнсем ҫинче, телевизорсем ҫинче пӑхнӑ чухне. Чӑваш халӑх академипе Чӑваш халӑх ташӑпа юрӑ ансамблӗ вӑл кашни ҫула ҫӳрет пӗр унпа. Ҫавӑнта чухне ҫак ҫак кӗнекене пӑхнӑ та вӑл. Ҫак кӗнекене темле аса илсе юлнӑ. Пӗр ташшине пачӗҫ те вара хам пырса ыйтрӑм-ха унран. Эп калап, сан ташӑ что ли пулчӗ ку теп. Эп халь пӗлмест те, понимаете, чӑваш вӑл ман ташӑ пулчӗ терӗ. Вара пытӑм та каларӑм. Эс вырӑс пулсан та терӗм, малтан малтан пӗлтӗн терӗм, вӑл ун ташӑ пулнине. Вот ҫавӑнпа, наверное, мана питӗ килӗшет унпа юлташлӑ пулни, питӗ килӗшет. Вӑйпа ҫак кӗнекене сразу патӑм. Ярмушка е Вӑрнар районӗнчи Ярмушка ялӗнче пирӗн икӗ фольклорный ансамбль пур. Ҫав ансамбле мана сразу илсе карӗҫ вӗсем Вӑрнар районӗнче. Халь ҫак таша ташлапрах тесе. Тепре курсан, наверное, куратпӑр вӗсем ҫак ташша ташланине. Сире пысӑк вӑйлӑ сывлӑх сунса тата пысӑкрах кӗнекесем, ҫакӑн пек кӗнекесем чӑваш халӑхӗсем валли кӑна мар, вырӑсла та, акӑлчанран та пултӑр вӗсем, пур тӗнчери ҫынсем те пирӗн чӑвашсене пӗлччӗр. Мӗншӗн тесен, вот паян Турци ҫинчен нумай каласшӑмӑр. Пирӗн икӗ юлташ пур Турцинчен, Иван Степанович тоже пӗлет. Вырӑсла пӗлмеҫҫӗ ҫав икӗ юлташ. Кашни ҫулах вӗсем кунта килсе каяҫҫӗ. Чӑвашла пирӗнтен лайӑх калаҫаҫҫӗ. А вырӑсла иккӗш те пӗлмеҫҫӗ. Вот кӑҫал кӑна килмерӗҫ, ытти ҫулсенче кашни ҫулах килетчӗҫ, килсе каятчӗҫ. Ҫавӑнпа калатӑп, эпир пирӗн чӑваш ташшисем, пирӗн чӑваш ташшисем питӗ сумлӑ, питӗ пысӑк, питӗ вӑйлӑ ташлатпӑр эпир. Эпӗ ача чухне, понимаете, наверное, нумай ташланӑ ҫав шкулсенче чухне. Кайран инженер-строитель пулса тӑтӑм та ташлама пӑрахрӑм. Ҫапла пурнӑҫ. Сывлӑх сире. Лайӑхӑн тата чупмалла пултӑр. Ман. Пирӗн патӗнче хӑнара «Самант» журналӑн юлашки номерӗн сӑнӗ Николай Егорович Лукьянов. Пӗр-ик сӑмах та каласа Ик сӑмах. Владимир Тимофеев мана япала чӗнсе хисепте сӑвап тунӑшӑн Атя, пар-ха кашни кӗнекене сан ман ташлан та, сан ҫырӑн та. Пӗрре, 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 пӗрре. Ытла, честно. Тавса. Кам калаҫмасӑр пулчӗ пирӗн? Олег Михайлович. Эпе. Кадр Олег Михайлович. Малтан тавтапуҫ чӗннӗшӗн. Ташӑ тӗнчинче эп пӗчӗкрен ҫыхӑннӑ темелле халӑхпа кӑна мар, ман атте тетӗшӗ Иван Иванович Струков. Вӑл чӑвашла Волжский народный хор теҫҫӗ. Ҫав Самарӑра халӑх хорӗнчен вӑл ташланӑ. Вара пӗчӗккӗ чухне эпӗ те ташлаттӑмччӗ заметьтесь. Ӗҫкӗ-ҫикӗре пӗчӗк ачана ташлаттаратчӗҫ. Пӗрре ура шӑннипе шуса кайнӑ ӳкрӗм те тӑрӑм та пурте кулаҫҫӗ, вара ташлама пӑрахнӑ. Малтан пурте калатчӗ, юман тетӗш пек пулчӗ тесе. Ӗнтӗ шкулта чухне ҫав корень квадратныйсем, темскерсем анализсемпе асаплантаратчӗҫ пире. Эпӗ ӗнтӗ 50 ҫула ҫитрӗм. Ҫак корень квадратный ят пӗлни мана пӗрре те кирлӗ пулмарӗ. А вот шкулта ташлама вӗрентнӗ вӗсем лайӑхтарах калӑпӑр. Сӗтел хушшинче мӗнле лармалла калӑпӑр, мӗнле тытмалла, тен, усси нумай та пулӗччӗ пуль. Вот, ҫав ташӑ ҫитмест пире вӑл ташлама вӗрентмерӗ, мӗншӗн ташӑ вӑл хӑватлӑх парать ҫынна. Тӗрлӗ ташӑ тӗрлӗрен хӑватлӑх парать. Вот кунта тӑпӑртӑк пирки каларӗҫ ӗнтӗ. Чӑнах та Кавказ халӑхӗсен ташшисене пӑхсан эпир вӗсемпе пӗрле кӑшмӑшне тӑран та ҫакӑн пек ытакланса тӳрех темле хӑруш вӑйлӑ энерги пырса тӑратса туса илетӗн. Мӗнле вӑл хӑйне пӗрлӗх туйӑмне парать, мӗнле хӑватсем ҫуратать. Ҫавӑнпа та пирӗн ташӑсенче те, может, нумайрах ҫак ай-люлей тесе ҫӳрекенсем пулмалла пуль-ха ӗнтӗ, нумайрах тӑпӑртака кӗртмелле пуль тетӗп ӗнтӗ, хам айван шухӑшпа. Вот удмуртсен ташшисене курнисем, удмуртсен патшалӑхпа ӗнтӗ ҫак ташӑ, вӗсем тӑпӑртатаҫ. Тӑпӑртатаҫ, вӗсем ҫурри ытла унта тӑпӑртатаҫ тӗлӗнмелле вӑйлӑ пӗр чарӑнмасӑр. Нумай пулмасть пирӗн пата кӗрешӗнсен пӗрле куртӑмӑр. Тӑпӑртатаҫ, пурте тӑпӑртатаҫ. Эпир вӗсемпе танлаштарсан сахал тӑпӑртатпӑр. Вот, а ҫав тӑпӑртатни вӑл ҫав та тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑват парать ҫамрӑка. А кайран ҫав ҫам хӑватлӑ ташӑпа ташласа ӳснӗ ҫамрӑк вӑл хӑватлӑ арҫын. Вот ҫакӑн пек сӗнӳ. Нумайрах тӑпӑртатмалла. Ҫамрӑк чухне кунта Шупашкара килнӗ чухне унӑн ашшӗне пӗлнӗ. Аттен тетӗшне. Тетӗшне? Аттен тетӗшӗ, Юман. А вот Донором творчествӑра ӗҫленӗ вӑл. Вот унта тоже ҫӳренӗччӗ. Вот астӑватӑп эпӗ. Но мӗн вӑл ярко мар мӗнле запоминающий это туса юлайман эпӗ. Вот. Ҫавӑнпа фамилия Цыпленков, Цыпленков вот илтнӗ, что танцор пурри ҫинчен. Потом сериал. Ҫавӑн. Тен, тата кам та пулин сӑмах Аҫтахар? Ҫӳле. Пӗр виҫ сӑмах калам. Паллах, Анна Сергеевна. Эпир мӑшӑрпа 40 ҫул ытла пурӑнатпӑр. Ҫав 40 ҫул хушшинче пӗрмаях ташӑ ҫинчен шутлать, ташӑ ҫине ташӑ кӑларас шухӑшпалан. Ҫывӑрнӑ чухне те тӑрс сиксе тӑрать. Ташӑ ҫырасси ҫинчен. Сывлӑх пултӑр ӑна. Сире те пурне те тав каласшӑн. Ҫакӑн пек ӑслӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ хисеп туса. Пурне те сывлӑх пултӑр. Тур пулӑштӑр пурне те. Ҫамрӑк чух пӗрле ташланӑ клубсенче пулнӑ вырӑнлӑ. Ну, мӗнле калас, питӗ пысӑк тав сире пурне те. Владимир Николаевич, Олег Михайлович курс тоже хутшӑнас та сӑмах. Тепӗр ташлан хамӑн мӗнле опытран калап. Ну, панельрен кӗмӗл ташлана пӗлетӗр вӗт-ха. Сиктерсе ҫапса, ҫаптарса ташлаҫ, ну, урӑхла. Бӗтӗлле. Иккӗпе иккӗн ташлаҫ, хӗрпе каччӑ тепӗр. Халь туя карӑмӑр эпир. Ман анне Чупайран, вӑл ман Чупайра туя кайнӑ. А унта сиксе тӑчӗҫ те, мана тӗлӗнтерсе пӑрахрӗ. Пӗр мӗне арҫын тенисем пӗр фаланга, хӗр енӗсем тепӗр фаланга, хӗре хирӗҫ тӑрса ташлаҫҫӗ. Вот чӑнах та вӑл урӑхла ташӑ вӑл, вообще урӑхла ташӑ вӑл. Мана икӗ фаланга хӗре хирӗҫ тӑрса ҫерем усса выракрӑм пек ӗнтӗ. Мана чӑнах та хавхалантарнӑ ташӑ. Ну, сире урӑх Пирӗн вӑрнарсем тоже тӑпӑртатаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчисем. Лайӑххӑн. Ҫавна, ҫавна. Андрей. Калаҫӑр, калаҫӑр. Вӗҫлесен, пӗлтерӳ. Ҫитес шӑматкун Кулак районӗнче Анатолий Смолина халалласа тӑваттӑмӗш Смольский чтени пулать. Если ирӗк кам кӑмӑл тӑвать, Кулакра пырса курма Вуннӑ сехетре пуҫланать Кулакри РДК поселокӗнче Дом культуринче. Владимир Аркадьевич, хамӑр библиотекинчи эпӗ те сире саламлатӑп. Тӗрӗссипе каласан, ташӑ чӑваш ташши ҫинчен кӗнекесем ҫав тери сахал, ыйтаканӗсем пур вара. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫпе кӑна чарӑнсан та антологи хулӑнӑш кӗнеке тухмалла пулӗ. Хореографсем валли кӑна мар, пирӗн пек ахаль ҫынсем валли те, тӗпчевҫӗсем ҫинчен те, ташӑ хӑйне евӗрлӗхӗ историйӗ ҫинчен те пултӑр унта. Мӗншӗн тесен пире ҫав тери интереслӗ. Халӗ вара тепӗр видео Вот чӑваш ташши пурри мӗнле каламалла? Вот Ҫӗрпӳ юрӑ, Ҫӗрпӳ тӗрӗ, Ҫӗрпӳ сӑмах теҫҫӗ. А пирӗн чӑвашсен Ҫӗрпӳнех пулнӑ та пулнӑ. Пирӗн халӑх нумай-нумай ташӑсене манса кайрӗ. Кашни йӑла-йӗркере ташланӑ. Ташӑ ялан йӑла-йӗркелӳпе ҫыхӑннӑ. Вот. Ҫамрӑксем те ташланӑ, ваттисем те ташланӑ, вӗттисем те ыттисенчен ҫамрӑксенчен вӗреннӗ. Мана савӑнтарать пирӗн Чӑваш Республикинчи хальхи хореографсем малалла аталантарса пыни. Нумай коллективӗсем эп уже экспедици хыҫҫӑн 84-мӗш ҫул хыҫҫӑн нумай семинарсем ирттернӗ, ҫавӑнта каланӑ сӑмахсене пурнӑҫлаҫҫӗ, халь фольклорный ташӑсем тата чапланса, паттӑрланса пычӗ. Вот. Мӗншӗн ку пирки кӑна? Ну, эп тӗллев лартнӑ вӗренсе пӗтерсессӗн. Чӑваша ҫитес, а Мускавра пӗр-пӗр кӗнекере те чӑваш ташши курман. Чӑваш ташши тӑрӑх вӗренмен. Тӗллев лартнӑ. Вӗренесчӗ ташлама. И тӗллев лартнӑ. Пуҫтарасчӗ ташӑсене, пухасчӗ, чӑваш халӑхӗ пӗлччӗр, специалистсем пӗлччӗр тесе. 84-мӗш ҫулта мана экспедицине илсе карӗҫ те, эп вара тӗлӗнсе кайрӑм. Чӑвашсен хоровод пулман, теҫҫӗ, вырӑсла ӗнтӗ хоровод. Вӑйӑ картисем пулман теҫҫӗ. Ну, Гарин Михайловский ҫырнӑ вӑл. Вӑл ҫырнипе ташӑ лартас ҫук. А кам-та пулсан ҫыраканни ӗнтӗ кирлӗ. Ну, пире паллӑ педагогсем Мускавран вӗрентнӗ, ӑс-тӑн панӑ, ну, килтӗм те вот пухса, хуллен вӑйӗпе ҫырса Вот, а кунта паян килнисене халь ҫамрӑксен ташшине университетри студентсем патӗнче лартнине, Адюков кӗпепе лартнине, унти ташӑ элеменчӗсене хусканӑвӗсене мӗнле пуррине курӑпӑр. Ку питӗ пысӑк тав сире. Килнӗшӗн. А. Альберт Петрович, эсир юлса килтӗр? Ҫитрӗм. Мӗнпе калама ташӑ мар, хореограф мар тӗлӗнмелле. Анчах та чӑваш ташши вӑл чуна хускатать. Хускатакан ҫын, ҫынсенчен пӗри вӑл Владимир Милютин, паллах ӗнтӗ. Верӑна ташланине те курнӑ. Хам ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ чух. Тата вӑл питӗ тарӑнӑн таҫта кӗрсе ҫав ташӑсен тымарӗсене халӗ вӗсем нумайӑшӗ те ҫуккӑ та вӑл, анчах та вӗсене чӗртсе яма ларакан ҫынсенчен пӗри ман шутпа. Вот ҫав Кӗнеке ӑна хальлӗхе курман, ну, анчах та шанатӑп, ӗненетӗп. Унта ҫак чӑваш ташшин вӑрттӑнлӑхӗсем кунта пурах. Вӗсене те ытти ҫынсене, ну, алла илме, алла илме кунта выртсӑртмах, ташлаҫҫӗ ытларах. Урапа, ну, алӑсемпе усӑ кураҫҫӗ ҫапах та. Ну, ҫав ӑнланма, вӗренме пулӑшакан питӗ кирлӗ ман шутпа. Сӑпайлӑ кӑна тухнӑскер пулсассӑн та, анчах та кунта тетсера диск та пур кунта. Вот. Вот питӗ кирлӗ кӗнеке, ман шутпа. Саламлатӑп. Тата Ҫӗнӗ кӑмӑлтан.